Karong ni ang kaligtasan. Dagos na pig-inaguraran ka na kaaging Biyernes ang duwang iskalaw na bagong multipurpose hall building sa Barangay Rizal, Legazpi City na pigdunarakan ako Bicol Party List. Para sa residenteng si Lola Salvacion, bentahin ng GAD ang nasambit na edifisyo. Siyerto kaya daang pusog ang pundasyon kaini asin magagamit ng GAD tuyong may mga darakulang pagtiripon sa barangay o kaya naman kung may bagyo. Kami nagpapasalamat na pinagkaagan man kami digding multipurpose. Napagayon bagaan sa muyang barangay. Improvement man iyan para digdi sa samuya. Sa pagkakarealisar kan kahagadan kan barangay sa partido na magkaigwaman in multipurpose hall building, asigurasyon ni Barangay Kagawad Irene Romano, pagkakaingatan ng gadnindaan na edipisyo. And finally po, since nakalagi ni sa IAP, pasalamat po, na-implement ng ngunya, nagkakaigwa na po kaming new constructed barangay hall through the effort po kang AKB. Pinanginotan ang inaugurasyon ni Ako Bicol Party List Executive Director Atty. Alfredo Garbin Jr., kaiba ng Sinda Legazpi City Councilor Atty. Butch Lucila asin Luis Gutierrez. Sigun kay Garbin, kadakol pasindang proyekto na padago sa pigmamaniugot na magkarealisar, na syerto ng GAD na mapagian sa buhay kan mga Bicolano. Ang importante, padagos kitang malaan gipondo. Yawan sa tuyan chairman, si Congressman Saldico, kang Committee on Appropriation. And dahil kadipisilan na maglaan kipondo kung ini pangangaipo talaga kan sa tuyang barangay. Kasabay kan inaugurasyon na naoman in gift pack sa 318 senior citizens sa nasabing lugar ang partido. Ang pasalamat ko na nagkaigwa kayo ni na pangbigay ang Ako Bicol. Dahil ang mga seniors ko talaga, nangangaipo talaga. Salamat sa Ako Bicol. Naka-receive kami kang food pack galing sa kanila. Makalihis kaini, nagdayo man ang partido sa Barangay Buraguis. 454 man na senior citizen ang napiling benepisyaryo sa lugar. Nakula ng tabang ko sa muyat ng mga senior. Maraming salamat po kay Kong Pido. Igulama kami ngunya pamasko, yun na advantage ka na eh. Pamasko ngunya na pitsa 25. We continue to provide assistance and at the same time, kumbaga, protect their interest by pushing for those measures, legislative measures, duman sa Kongreso na ngunya na napapakinabangan na kan sa tuyang mga seniors. Dinayo man kan partido ang Barangay Anislag, Taisan, Gabawan, Bangkerwan, Maslog, asin Barangay Kutmon Kamalig. Ngani manaoman in amay na regalo sa mga senior citizens sa lugar. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.